Memang nggak datang nantulangmu karena ada kerjaannya, Arif, ya. Mauliate ma, Arif. Boi do sahat ahu dison, basa do tuan i. Jadi, Rip, udah banyak dari gereja yang ngapain kau, tolonglah, Rip, itu usahakan kau bisa jadi orang tua yang baik. Kamu udah mulai dua, bukan satu lagi, ya, Rip, ya. Kalau datang pun ke rumah, jadi borukunya. Boru Mangunsongnya, ya, boru Manurungnya kau ini. Wandau. Dibukanya rumah tulang, ya, Rip, ya. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Tarlumobi di halak lae dohot ito, sahat do gokhon dohot joujou tu tongatonga ni punguanta Patambor Sebatam. Molo pe hami na pasahathon, ala ndang boi ro ketua dohot sekjen, ala na marbagi, ba las ma rohamuna. Jadi dison adong do dipatupa punguanta songon ulos sitorop rambu, ulos na hapal. Parhitean ma on mangido tangiang tu Amanta na martua Debata, asa anggiat diramoti jala dilehon angka hahipason di tongatonga ni keluarganta saluhutna. Jala molo pe songon on na boi tarpasahat sian tongatonga ni punguanta, ba las ma rohamuna, songon hata ni situatua dohononnami, asa tintin ma na tinopa, hodong na lais ni ruma. Molo pe songon on na boi tarpasahat ni sian tongatonga ni punguanta, ba sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Jadi, ba alani di hamuna berenami dohot borunami, sada do sidohononnami, hata ni Tuhan i ma peop hamu di bagasan pardalanan ni rumah tanggamuna. Adong hata ni Tuhan i na mandokkon, ahu dohot dongan sajabungku, Jahowa do oloannami. Molo Jahowa do dipangasahon hamu di bagasan pardalanan ni rumah tanggamuna, ba anggiat sai langgeng jala penggeng saur matua hamuna tu joloan ni ari on. Asa songon hata ni situatua ma dohononnami, asa balintang ma inna pagabe tumundalhon ni todoan. Manang tu dia pe hamu berenami dohot borunami mangalangka, tusi ma hamuna dapotan parsaulian. Asa bintang na rumiris, ombun na sumorop, tubu ma antong di hamuna anak na riris dohot boru na torop, donganmuna saur matua. Jadi songon i ma hata na boi hupasahat hami. Asa sahat ma inna, sahat ni solu ma inna sahat tu bontean. Molo pe hupasahat hami ulos siganjang rambu, ba sai leleng ma hita mangolu, sahat ma hita tu panggabean, sahat ma hita tu parhorasan. Botima, ditutupi. Di hamu laenami, ibotonami, tarlumobi ma i di berenami nang borunami. Dison dibereng hamu ro do hami hulahulamuna Manurung. Di na mangalusi gokhon di joujoumuna, di las ni rohanta pada tingki on. I ma di berenami dohot borunami, naung manjalo pasupasu pardongansaripeon sian Tuhanta marhitehite naposona i. Lae ito, sidohononnami tu hamu na dua, las ma roham apala di tingki on. Nunga tamba ianakkonmu, nunga tamba parumaenmu, nunga tamba sangapmu, ai nga molo tamba ianakhon tamba do na pasangaphon iba. Tangiang nang pangidoannami tu Tuhanta, sai ditambai ma antong di hamu angka pasupasu tu joloan on. Dilehon ma di hamu ganjang ni umur, dilehon hahipason, dilehon gogo nang silas ni roha. Asa margogo antong hamuna na pairingiring angka ianakkonmuna on, huhut mangajarajari, tarlumobi di ho ito. Margogo ma ho mangajari parumaenmon. Asa anggiat nian parumaen sioloi ajar on, sioloi poda. Asa anggiat parumaen siboan las ni roha on di keluargamuna, tung pe di keluarga ni Simangunsong. Jadi, nang sidohononku di hamu na dua pe. Pos do rohanami, hamu na dua nunga gabe sada hamu sonari, sada keluarga, marhitehite naung dipasupasu Tuhanta i marhite naposona i. Di hamu na dua sidohononnami angka tulangmu, ingkon keluarga sitiruon ma hamu nian tu joloan on. Keluarga sioloi poda, sioloi sipasingot ni angka natuatua. Pos do rohanami na gabe silas ni roha hamu di keluarga tu hapudianna. Dohot nangkin sian punguan na dihatahon. Alai di ho bere dohot di ho boru, unang bereng ala ni ulina manang hapalna. Holong ni rohanami i do siberengonmu. Dalannami do i mandok hata na uli, hata pasupasu tu hamu na dua. Asa ulos na ganjang ma on antong siala sitorop rambu. Ganjang ma umurmuna tu joloan on pasupasuon ni Amanta Debata. Torop maribur nama angka pomparanmuna. Asa ulos sahat ma antong di hamuna, sahat ma na uli, sahat ma na denggan, sahat ma hamu tu panggabean tu parhorasan, sahat ma na tu saur matua. Pasahatonnami ma antong ulos holong on tu hamu na dua, sai sahat ma tu parhorasan, sahat tu panggabean, tongtong ma diramoti Tuhan. Molo tung songon na surduk tangannami na manjalang hamu, tung i ma, sititi ma na somba, godang palubaluna. Molo tung otik pe na tarpatupa hami, sai godang ma pinasuna. Songon i ma na boi tardok hami tu hamu, hulahulanami, tulangnami Manurung, pasahat hami ma tu hamu. Ringgas mamasumasu. Gabe. Pe songon i, songon dia pe panjangkonmu di hami, las ma rohanami disi, boti ma.